Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: хӀора адам Ӏуьйранна догӀу хьуна шен дегӀан меженаш тӀера, шен дегӀан хуттургаш тӀера сагӀа дала дезаш долуш. Кхечу риваятехь аьлла-кх, 360 хуттург ю цунна дегӀа тӀехь, оцу хӀора хуттург тӀера цо сагӀа дала дезаш ду шуна аьлла. ТӀаккха вай дийнахь азкараш дар, тасбихьаш дар, субхьаналлахӀ бахар, алхьамдулиллахӀ бахар, Аллаху акбар бахар, диканиг де алар, вониг ма де алар, ша дерриге а вай дийнахь деш долу диканаш оцу хӀора хуттург тӀера сагӀа далар санна ду шуна аьлла-кх цо. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Делахь, и ша дерриге а чулоцуш, оцу массо а хӀуманна кхачам беш ду шуна дийнахь шиъ ракаӀат духьа ламаз дар, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта деза ламаз ду шуна и духьа ламаз. Хьайн дегӀа тӀехь мел йолу меже, хьайн дегӀа тӀехь мел йолу хуттурган тӀера сагӀа делларг ву хьуна и духьа ламаз ахь дахь.